Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyo alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5:03, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Good afternoon, Bacolod kag Pilipinas. Isa naman ka mapulopagros nga adlaw, mainit-init nga panahon, kag nagayuhom nga pizza 3 isang Disyembre, tuig 2021. Ang inyo palatuntunan, Action Reports After Edition, liwat naman nga pangalagad. Hasta sa taktang alas 6. Ang inyo ka-aksyon diri sa tubang sang mikropono aksyon na Marlon Hidovaya. Yari kita sa Mala India nga adlaw. Pungsod India na sa. Kaya man namuning pungsod mga ka-aksyon nga nagapangibabaw sa natapos nga Miss Universe 2021. Dito sa pungsod Israel. Ang Pilipinas nagatutukban kaina sa pagbantay bangod ang manok sining Miss Universe Philippines na si Beatrice Luigi Gomez sumulod sa top 5. Wala pa sinsa lang galakwit kung isa dila ta kay sa pilas ka na dila makpudlay magampal, no? Sige lang. Ining si Beatrice Gomez, bisexual woman din isa. Di magsiling kita bisexual. Pwede sa babae, pwede man sa lalaki. May picture sa kita ko nga nag-advise sa iya daw babae man mo. Pero may pagka-lalaki. Why man na gina-regulate sa Miss Universe, pwede man niya. Kaya mo ni magka-aksyon na sumulod sa top 5. O galing gin kabos lamla, gin kabos para makuha ang kampyonato. Pero bugalon gyapon ang pungsod sang Pilipinas. Labi na ang lugar ni Beatrice Gomez nga sudad sang Cebu. Busilingon Cebuana inisa. Cebu Beauty. Di man basta ang kinaiyas ni kay number 1 Filipino model ini siya. Community development worker. Atleta pa sa kag military sergeant pa sa. Of course, beauty pageant title holder. Ginkoronahan sa bilang Miss Universe Philippines 2021. Yang ngalan ni nagmarka na tatak ni sa istorya kon maragtas sa nga Pilipinas. Kamanti siya mo ning una sa nasilenta na nagpabalo siya sa publiko mo. Waya pang duwa-duwa ginpabalos publiko nga isa siya ka bisexual woman. Pero ginkoronahan nga Miss Universe Philippines. Bantayin nyo bala kay ang ngalan ni Beatrice Gomez.
Ining nga ngalan kag ining personalidad. Bangod basta gani nagpasikat sa pungsod sang Pilipinas. Kay ginhambalan sang madamo nga mga nasyon sa bugos nga kalibutan. Nagahamot na kay ginaamag na sang showbiz. Daw kalamay na siya mong nga ginaamag sang subay. Ginaamag na siya sang showbiz. Ang ulihi ito kundi si Hidilyn Diaz. Lantuan nyo ba na si Hidilyn Diaz, Blato? Ada mo damo sa mga nanggagapangaluyag sa iya nga mga advertisers mo. Sa bonggani, makita niya sa ring nawong na sa mga tarpulin sa sikat nga mga produkto, di ba? Amo na iya ang kinaiya dari sa pungsod sa Pilipinas. Ining si Beatriz Gomez na silentara, pantayin nyo ba lang kay amagon gini siya sang way padalabot ang mga advertisers. Kasubong guro ga plano naman. May ara pa maka-aksyon nga nagahara-hara nga mga politiko kag kandidato. May ara ya politiko nga nagahulat laya ko sinong pinakasikat mo sa pungsod sang Pilipinas. Sa masunod nga adlaw, pagbalik ni Gomez dari sa Pilipinas, pantayin niyo kay Piho. Damo na sang magasugata sa iya mo. Kilaban-laban mga kaaksyon sa lugar niya sa Maya, Cebu City. May ara gina sang sigurong local government sang Cebu, ma-prepare gina sang welcome para sa iya. Hindi man pwede matawag nga heroes welcome, kundi init na pag-abi-abi sa iya. Amo ni ang gakatabo sa Pilipinas, di basta gani ang alan nagaaso-aso sang kasikatan damo sa nagaamag. May mga politiko na rin sa mga konkandidato mo nga nagaplano nga istoryahon ni si Gomez. Dumduman ko sa una ang inang lalaki bila na nga sa Itbulaga bala aksyon Oliver sur nga ningalans naman. Inang may ang huben bila na nga artista. Inang daw ng tandem da sila blas ang babae man sur nga lalaki na Alden Richard. Ano minsong kung itong ngalan niya man? Hindi ko na paggamunuhon kung ano ang tanyag sa iya. Kasi kung mabalikan patakaroon di. Isa na sa kuno sang una sang gintanyagan mo sang nagligang eleksyon bla. Ang tanyag sa iya kuno mo na duha ka gabi kuno way sa matulugan. Amo tong time nga grabing kasikatan niya mo. Kaya ito sa matulugan, grabe ko nung tanyag sa iya. Hindi ko na magmuno, kaya namuno ko ng ngalan niya. Tani ko mamuno ng ngalan niya. Pwede ko mamuno kung ano tong gintanyag sa iya. Balikan tama kakson ining si Luigi Gomez. Kaya muna, bantayin nyo bala kay timing gid. Kaya nagpasulod sa ang papangampanya sa mga kandidato kon kampanya angot sa eleksyon. Pungsod Pilipinas pa. Lain sa iban. Basta eleksyon kag kampanya dari sa Pilipinas. Lain sa iban. Basta may tao nga pwede sakyan ang kasikatan. Muna yang ginahimo sang pipila. Ka mga tao kung opisal o kung poderoso nga mga tao dari sa pungsod sa Pilipinas. Pero kung maglugdang na gani, ang ngalan kag daw lasay na sa mga tao, lantawan nyo bla, nasig man ang ilan sa nga pagsikway. Amo nang batasan nga kung sa mga bagay pa bala, nami na tipunon mo, nami putson, nami higtan bla, pagkaon sila man gasakay lang sa kasikatan sa iban mo. Pero nami kung tani kung mabiniligon bla, namo nabuligan bla, hindi kasi sila nga pakitang tao lang. Alas 5:11, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Inyo ka-aksyon na Marlon Hidawaya. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Ano tontara mga balita sa bahin sa nga balita lokal, unahon naton yo. Amo ding siling kogid permi. Non-stop, halos wala na untat. Nagligad gen muno ko
naglaom kita kabaypan na madugangan ni Perwagid. Ara gyapon. Ang ginatumod na diway sa liwan. Kundi ang krimen nga pagpatay dire sa Bacolod. Ang isa to kagawad sang barangay 14 Bacolod. Pungod nga ginsulong to siya. Saya sa nga balay, gintero, patay, arapang sa ni miyembro sa pamilya. Dason may 30 anyos nga lalaki. Sa barangay 2, tiniro man, patay man. Ining biktima ni nakagwa lang sa prisuhan. Doon sa likod may kaso ni sa. Pero nag-apply siya sa ginatawag nga plea bargaining agreement. Ari naman o. Ang plea bargaining agreement niyo. Sa kaso angon sa illegal nga droga. Hindi ginaprobahan ang gin-applyan niya nga plea bargaining agreement. Ginagwa siya temporaryo. Lingko gidaw. Yung mga nagagawa ni paagi sa plea bargaining agreement. Binalik na sa ila sa nga dating gawi. Alaw, sige pamatsyan nyo, busan nyo. Umbisa nga sang wala pa ang COVID-19. Diri sa Bacolod, sunod-sunod nga tiro, patay ang katabo na. Nalabutan COVID-19, amo mangyapon. Ara nang daan daw duna nas Bacolod City, no? Minano ka ilis ang liderato sa PNP sa Bacolod, amo man sa gyapon. Pagbulos ang bag-ong nga hepe, grabe nang ilang serya pasalig. Kuno tutukan ang nagaluntad nga krimen. Hatagan sang prioridad. Solbaron agod mahatagan sa hustisya ang pamilya sang biktima. Tukod task force para matutukan ang kaso. Patawar. Napuno ng dalunggan sa Bacolod nun sa mga pasulit-sulit mo, nga mga pasalig, mga kaakson, mga tinaga nga ila permi mabatian, sining sunod-sunod nga mga kaso kon krimen nga pagpatay. Ang tao subong kon padalmanta may bulubasihan na sila sa permigid nila sinig ginasiling o kon ginasinggitan. Ang halos hindi na maisipan nga kaso sa pagpamatay. Daw pinabayaan na. Tantuan nyo, di ba? Ano bing tawag nyo na, bina? Normal nga obligasyon na sa mga otoridad nga imbestigahan ang kaso, Kay kuntani, bisan isa na lang kuntani kakaso. Na-resolbar, nanakpan ang tagpatay, nakasuhan, napriso kag napamatbatan. Pati malwa, wala. Mayara, bala, wala. Kalabanan no, mangkuton yung mga tao sa Bacolod bloody. Sabat na wala. Simple lang. Subong ang simana o kon inadlaw sa Bacolod. Muna ngambal tanga daw way nagahibi ya kun way hindi lang gani nagahibi kun basi ko nagawawaw digid blaw. Kay nagagaab na gid. Nga wala sang krimen nga pagpatay nga nagaluntad. Ang Bacolod noon subong maminsar na lang na mas maayo itubsok ta na lang spinsar tani nga ang krimen nga pagpatay sa Bacolod daw normal kag natural na lamang. Daw masinggitan na sila nga halaw sinong mga tao sa Bacolod na nga target patyon nala pamatyan nyo. Hala pagusto ka mo na. Amalantayan tani ba si magwiit bla sa ulihi ang aton nga mga luyag nga mga negosyo nga mga investors pasulod diri sa sunod sa Bacolod bla. Panilag kag bantay manas lamo. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pa gini ba sa nga balita sa bayan sa lokal arin di ko gani pagkalitaan mo no. Hon ko giniya. Ang senaryo nga ginabantayan subong nga kasisidmon. Pagsiling kita kasisidmon, ara na siya gatupa sa 5:45. Pero alas 5 na piyaran nyo, dulom na no? Kaya subong alas 5, 16 na ho.
Ambot kon dulom, nagligad to alas 5 sang hapon, dulom na. Subong daw hindi tantok dulom. Kay mayong tiyempo mo way nagtupa ang ulan subong adlaw. Ang ginamuno naton nga senaryo makakso ginabantayan subong. Ining pag-switch on sa mga Christmas lights sa Plaza Publica sa Bacolod, Kapitolyo Provincial, nga building kag lagon. Nagdungan, no? No? Nagdungan. May na panimahuan ka mo, way. Nyara, way. Dungan. May pa-indis-indis dehan, way. Way, guro, natabuan na ng guro na nga pizza 13, Kamu inyo, iya. Bangkot dari magka-aksyon. Kamu daw aksyon, daw kumiya ka na, daw ka sakit ginaw. Mga ka-aksyon! Ang bantayan dari, sino ang matahom, kag sino ang madinuagon. Ako mangkoton, pareyo na, no? Matahom kag madinuagon na. Ang pamangkot lamang dari, diin ang nagsaon sa madamo nga mga nagsaksi, ang Kapitolyo kon Plaza. Sa Konguro Kapitolyo nga, dako ang espasyo sa Kapitol, lagon kumpara sa Plaza Publica. Di ba? Lights on ceremony. Amo ning pag-switch on o kon pagpasiga dungan sa mga Christmas lights. Kag Christmas tree kung mayara ginman. Sa kahoy sa building, bilang panugod niya, mapabatsyag sa mga negrosanon kabakulod nun, ang Espiritu sa Pasko. Sa Bacolod mga kaaksyon, ang preparasyon medyo bonggaman, pero sa Kapitolyo hindi man magpierde. Tangod daw hindi lang medyo, kundi maging bongga-bongga gid. Kaya nga, magluwas nga masaksihan ang katahom sa pagpasiga sa mga suga. May ginapaabot pa nga anunsyo ho, si Governor Bong Lacson kung pila ang batunon nga Christmas bonus sang mga provincial government officials kag employees. Isa pagid, birthday subong ni Governor Bong Lacson. Di mauya man na si Gov nga mag-announce na sang manubo-nubo, kundi mataas-taas. Sa Bacolod Balikanta, wala sang pugong-pugong. Naging pabalo nila ya nga may sobra 95,000 kuno kabilog ang suga nga pasigahon. Sa Plaza Publica, 95,000 basi gamito, hindi bilang Christmas lights, di man? Sa lagon kita ko dalagko nga mga stars. Amo nang masiga na, pero kita ko man to, may gamitoy man. Nga mga Christmas lights. Ang magkulod ka pabalo ho. Province sa Capitol, 95,000 masubraya amo sa dinga Christmas lights nga pasigahon. Ang inyo diya pila, tiambal sa Capitol, di kami magsugid. Bantayin nyo lang karon magsiga. Pasigahon sa Plaza Publica sa Bacolod. Ginasiling makaaksyon nga iconic bandstand. Mangin ko na sa Lights Castle. Kay ang symbolic Diamond Jubilee Tower, nga nag-atubang sa may dalan sa Aranata, kita naman da, no? Nagaliterting na daan dalan. Ang mabungguan mo da sa literting na dalan, amo na sa ang Diamond Jubilee Tower, gle. Ang akon na panawag sa ong nagligad na yakwan, Little NCC. Okay, ito NCC, itsura, hindi bla? Diamond Jubilee Tower na sagle. Mangin Tower of Lights inasa kuno kung ma-switch on na karon sa gabi. Subong damo sa Bacolod, no? Ang pamangkot nila mo, hindi kini malagawan kung ano ya ang matabo sa Halandomon Tower. Nagtuhaw to siya, man. Ano yung matabo sa Halandomon Tower dira sa may dalan sang Gatoslao, Gonzaga? Yes, sakto na batean nyo. Halandomon Tower. Ay, gatuhaw kaya man. Halandomon Tower lagi na ginaminson ko. Gatuhaw na siyang... Ano sounds naman? Kiningkoy. Di naman na malipod sa ato yung mag-aksyon ko na ano balang Halandomon Tower. 4.8 million pesos. Damo nag-question na. Nag-igpat-igpat pero sang aksidente mabungguan sa lakyan. Dumduman niya to. Ako, ay ko niya malipat niya. Nabungguan to mag-aksyon sa salakyan nga nagamaniho.
Aras-aras kagasalas-salang ang Korean National Enero tuwing 2022, di ba? Gahuga na so siya mo magkaagahon to. Ang bangkot anong matabo dira? Pasigahon man ako kung babayaan na lang. Ang isyo ango sa questionable nga balor nga sang sa proyekto ni kasang mabungguan sa salakyan sang Koreano ay nakitaan nga siya do kanipis kag kalong nipis na kalong pa naglapit na 5 million man ang gasto man. Kamusta balayahan sa mga ang Paskuan ninyo? Ang Halandomon Tower da, disenyuhan mo na, o kung babayaan na lang. Sige lang bantayan tayo dugay-dugay, kay dungan alas 6 ang plaza, alas 6 man ang lagon. Nami tani kung may ari ni guro drone, no, nga butang sila, para nga makitanta, kung na din ang tahom. Sa plaza publika kung tani, kung ma-switch on nila ang lights makakson, dapat ang mga nagapanguhit na madula naman na. Nagapanguhit na, to daw, pungko. Tilawin nyo ba na pungko da sa plaza? Dugay-dugay, mga palapit sa imo, manitsit kag manguhit. Paano kita makahambal nga tahom ang plaza publika kung ara na mga ginatawag fly-by-nights? Daw nadula naman na sila sa una, da nga bumalik naman na. Sa Bacolod City Hall nga balita Bacolod noon nga nabakunahan sa first dose. May 92% na, may damo-damo naman, no? 78% naman ang fully vaccinated. Suno kay Dr. Chris Sorongon. Di mayo man kay may mayo man nga datos ken pagwa kay na ang atos sa nga provincial government. Alas 5:23. Antes sa katuwa ng atos sa patrol, isa lang munuhon ko sa bayan sang nasyonal. Ining kinaduso bala nga pagpaisol sang 2022 nga eleksyon, unano, nga may ara pagyapon nakadumdum sila. Pero hambal sang Comelec, supak ini sa konstitusyon sang Pilipinas. Amo ning hambal ni spokesman na James Jimenez. Hambal ni James Jimenez ang petisyon nga ginpasaka unconstitutional. Isa sa mga nagduso diri kay nag-file sa nga petisyon amo ning Coalition for Life and Democracy. Luyag nila sining isulon sa tuig 2025 pa. Layo ba? Ang rason bangod sa COVID-19 pandemic, duwa na katuig antos Pilipinas sa COVID-19 pandemic. Ang hambal ni Jimenez, pwede lang suspendihon sang Comelec ang eleksyon pero dapat lipot lang nga panahon. Ako maglantaw guro sa May pa man to ang eleksyon 2022. Why na guro sang mamasarangan why naman guro sang sablag. Kung magsige-sige man inubo ang kaso sang COVID-19 sa Pilipinas. Why na guro sa nakitaan dali nga rason nga makasablag pa sa eleksyon Ang tawan nyo bala sa mga kandidato halos maglinaway na ganina ka maghala ka sunuyay na sang kampanya ang eleksyon suspendihon pa na ano na. Ang ibang nga mga kandidato ang manggad kag kwarta ara ga ginuba na ho. May ara nga nagwa naman ganing tinikal. Ati mo naman tang panawag si iban. Probisa nga may dala tikal. Kung suspendihon nyo pa na, labos batobla, damo gid na ang magkinuriit daw. Nangkutan nyo mga tao. Lapit-lapit, guro 100% sa mga tao, mambal gina nga dapat dayonon ang eleksyon. Lantawan nyo ba na, sang mag-arangka manghalit ang COVID-19 nga pandemya, may ara gani nagsiling nga mas maayo manggani nga ginhatag ng challenges sa aton diri sa Pilipinas. Ining COVID-19, although nga why isang gusto ni, why ni isang gusto nga matabo ni sa aton. Pero may nagasiling nga mas maayo manggani nga ginhatag sa aton ni nga challenges papahangkat ni sa aton. Ay nga diri naton nabalan kung sin-o gali nga mga politiko nga aton ginboto kag ginbutang sa posto nakaligad sa eleksyon ang wala-wala gid. Tamaran kag
Ka pigaw ang performance kapalalago sang na COVID-19 kay hadlok kayuan sa mulig. Kaya parang ambal sa kalabanan ang eleksyon dapat na yun nun. Para ini mga way pulos kagawat siranggo nga sahi sa mga politiko, ining labi na ginentrapo bala traditional politician nga sakay lang sa daloy ang sahi sa mga politiko, ilisa naman sang bag-o. Ang iilis, pisan, masaligan, kag tampad sa serbisyo. Amo nang mabasahan tara Starpulin. Tampad sa serbisyo, masaligan, mapisan. Puro pagpungko sa pwesto. Kapanago sa lungga nga sobra pa sa ilaga. Alas 5:27, Action Radio Philippines Standard Time. May isa pa kidara ka otro maka-aksyon, may pila ka mga ara dan subong sa pwesto sa kamara mga kongresista. Hindi bantanan, may pila da sila nga sus na ano man yung ragaraga man. Nga sumulod sa ila si Repinsara kung utok man. Nag-file sa lahagna nga paisol naman ang barangay kag iskay eleksyon. Ano'y paisol, taran-taran nga eleksyon, paisol na lang. Dulaan lang eleksyon na. December pa 2022 ang barangay SK eleksyon. Ipaisol nila sa Mayo 2024. Sus Maria Gosip. Yahoo! Dari kita kanay sa observation report sa ato sa ringa patrol with Action John Diaz. Kamusta hon tabi? Dugay alas 6 na ho. Bantayan tani ko sinong matahom nga lights on. Action John, kamusta magkulod? Please come in. May naman sa basta Lunes, traffic. No. Kerte traffic sa sunod sa Bacolod Subong Adlaw. Partida pa na aksyon man ang iban ng mga empleyado sa duha ka mga lokal na gobyerno o sa Kapitolyo Provincial. No. Wala pa nagpinauli. Partida, daw atado Duwatado, no? Oo. Ang katabo, pwerte ng traffic sa Bacolod, bisan diri sa San Juan, no? Siningapon, kabalo ka, kung diri ka sa Gatuslaw nga area, lapot ka diri sa bahin sa North Capitol Drive, good line na sa mo nga makalabay dira, kaya titagwan, lane na nang balang available, kung mo ginaparkingan na sa mga salakyan, ang kilid sandalan, di na ito mapasol, kaya tinang mga aktibidad yung ginapatigayo, na mo man diri ho, sa may Plaza Publica, sininga natin on sa broadcast time, ang patrol, diri kita live nag-report na kaaksyon sa palibot, sa Plaza Publica. Ato masaksiyan diri medyo mabulibog at nangalakat sang traffic ho. Moderate to heavy mga ka-aksyon. Magudman sang Lunes kadaan. Basta Lunes, na mo kining adlaw magaginuwa and then may trabaho. Balik trabaho sa publiko. Pribado nga makumbuyahan kag mga opisina kontratapan diri sa syudad sang Bacolod mga ka-aksyon. Ang kabugusan nga area sa Dalan San Juan rin dito sa bahin. Sa Barangay 2, paubos diri sa area naman sang Plaza Publica. Kaya nga po naka-aksyon nakabit diri nga like to moderate ang sitwasyon kung trapiko ang ating pag-amalan. Sa tiyak kabahin, kung pasulod ka naman sa may plaza, going straight maka-aksyon pa southern portion sang syudad sang Bacolod. Lapot din ng area sa Luzuriaga sa hapon. Away na inay lang ha, kay manti moderate to heavy, to heavy na ang traffic situation na mabulubog at nga trapiko. Protektaron siyang mga motorista nga galabay sa area sang San Juan. Mas pagkakakson na mabulubog at ang traffic along area sang Dalan Gatoslao. From Rotonda diri sang Gonzaga, labot dito sa area sang Burgos Gatoslao, bosuning nga po no, medyo nadugayan ang patrol, antes sa may karabot sa may Burgos kay na, from here sa plaza going dito sa may provincial capital Lagun. Kaya magsiling nga po na, makabig diri nga moderate heavy ang traffic sa medyo mabulbog at ang trapiko, mga ka-aksyon, di problema. Importante tayo, yun mga galakat, and then may mga traffic enforcer nga nagkakalokar sa trapiko. Nabati, ban siguro sa bitaw, kabalo ka-aksyon, Madrid, may Burgos, Gatoslao, pinala ni kasi mana nga, doon doon nga maglawag, wala doon nagka-function ng traffic lights. Sining hapon, may naka-standby na, kag may ara na traffic enforcer nga gin-assign dira ang Bacolod Traffic Authority Office, kamo man nagahatag direktiba kung trapiko ang aton paghambalaan mga ka-aksyon. At least, may system na. Ang kulang na lang, diri naman nga sa area sang Rizal Gatoslao. Rizal Gatoslao, perteng trapiko. Sus, mo na lang.
Action Mar? Amo na da ang pinakadamo gid sa lakyan nga tao nga nagalabay amo ni oras. Yes, perting traffic sa mga hapon. Antes kami nakatabok duro, ginpauna rin namon tanang yung jeep, bla? Kaya delikado sa mga jeep ngayon, daan sila magpapadagan sa salakyan. Dapat yung nila, diri yung brahon, butangan sa traffic enforcer. Ako na yung mga bando sa traffic ko, dito ka sa may Capitol Damping, may traffic enforcer, diri pangalapit sa plaza, ngayon, sa Bacolod, do, hindi sila magawataan. Pero anyways, may sa palibot diri, like area sa Gonzaga, area diri sa San Juan, area diri sa bahin sa Alameda, mga kapsyon, nagapalibot diri, no, ang mga traffic enforcers subong nga hapon. Ang problema, Action Mar, nagtalithi Oy, sa dating Bacolod. agoy. Nagtalithi mga kaksyon. Preparasyon it's between color red, color green. Dito sa Capitol, color green ko nag-aanaw. Ang mas Action Mar, sinambali dito kami rin bagulang, pero dito sa Capitol yan may ara sila canopy, no? Lapat tong canopy, bilog tong ground, dogin no, abutangan nila sang canopy. Dari sa may area sang Bacolod City Public Plaza, may mga canopy man, pero tikarabanan, dari nagasuksok na may mga bitbit lang nga payong, pero in terms ka proteksyon sa kaugalingon, batok sa pag-ulan, so nga pondo, kita may nakita, dari nga pwede, sila kapuro pa sinongay. I'm sure yun, unless otherwise, dari siya magsaka sa may, di ba ako, sa may stage dampe, mula guro dahil kita nagatulog-talitin nga daan, okay, nado ka namin man sa panahon, ang baguro sang panahon, madungan ka mo galing nga doa, ha? Ari ka, talitin, tanay ginagmay. Anyways, nagaprepara ang doha, color green dito sa area ng Capitol Lagoon, color red, pula. No, pula din makita natin, bisan din ka din mag-liso, Action Mar sa plaza, ho. Ari ka na sila sa plaza, nag-anaw ang pula nga bayo, no? Do katulad na malipapang katulad sang tambis nga matulog tambis kahit puro pula ang atong din makitaan sa sulod sang plaza publika. Bay tambes man ang nga green, di ba? Okay, tambis sila tanan, tambis sila tanan, no? Oo, mayo gid ang prutas ang napilian mo kay may green kag may pula. At least may puti pa. Yara na? May puti na mo Nga tambes? Ang hilak. May green kay nakatilaw ko na sa Don Salvador Benedicto, tambes sa green. Oo. Sus, kanami, no? Gani, naganilupad, nagurudro, nagurong ganilupad. So, kaangay lamang sang tambis ang kolor nga magitaan mo sa Kapitolyo kag Plaza Publica. Color pula. Kag color green. Baw, sino mga Kung ibabaw? kailang taon naton karon, sino may pinakatamis ngayon? Kung may mga announcement bala sa plaza? O kung may announcement man sa Kapitolyo? Kapitolyo, sigurado na yan, 100% may announcement kasi Gob. Dari sa ati kay birthday, may gob mong, no? Oo. Dari sa may sa plaza, way pakita kabalo kung anong announcement dari. Pero ko nagtabong ka, may ginlauban ka gid. Na? Update lang kami karon Kaya alas 6 na, hindi man niya alas 6 gid. Filipino time pangadaan. Durag durum-dulom na gid man dito sa may Capitol gina rehearse na nila mga suga. Dari sa may area sa plaza, do wala nila tila pag ipasiga subongo. Dulong gid Action Mar, no? Pero may nakaplastar na. Paringo, may mga banda, dari may gilugag, may lang din nga banda, no? Galing kay tipo ang kinalain si Dre, may produkto tiya, no? Nga nagaplastar dari lang ang canopy. Dito sa piyak, dito dining gito Action Mar. Kung kada mo, on Action Mar isang tao, do base mas damo dari sa plaza, kay open. Why the gate? Dito ba sa may Capitol? Doon nakabase lang open ang Capitol Lagoon, pero doon ang taon mo sa setup, doon ka-exclusive Action Mar sa mga empleyado siguro kung mga opisyales sa provincial capital. Update kada mga laragway, ati din pa kamo bantay nyo karon sa aton official Facebook page dari sa Action Radyo Bacolod. Katutunan nga mga ka-aksyon, presyo kita sang gatong kay may rasang paglobo sa presyo sang gatong mga ka-aksyon, ariwa. Umpisa na kon sa presyo sang diesel o kon presyo sang crudo mga ka-aksyon. In-check na ton sa mga pon, nag-amboy so far, 42 pesos, 55 centavos, pinakabarato na ha? Pinakamahal diri gram, amboy man 43 pesos and 75 centavos sa presyo sang crudo. Presyo sang gasolina, mga ka-aksyon, amboy man, 53 pesos and 15 centavos. Pinakamahal so far, nakita ko diri 56 pesos kag 10 centavos. Sitwasyon sa balibot ng syudad sa Bacolod, subong hapon. Rekta,
Patrol ang taglibot sa Pagproduction John Diaz nga nagasiling sa tuturan nga mga kaaksyon sa rin ka mga bahin sa Pinas. Labuton ka sa amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Pagproduction Radyo. For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope. Okay, alright. Sa live stream, si Ana Sinoro, si Homa Lumina, Milail Oligo, Tame Oliog, Ma'am Venasa, Star Mayo, si Doc Matt Mayo, Jinky Dialagdon, Noel Amar, kag Alex Montes. Si Ana Sinoro, mayong hapon, salamat gid. TCA Squadra, mayong hapon, monitor from Binalbagan. Bani Cafe sa kay Milail Oligo. Ray Baryoga, mayong hapon, sumalon, samtara ka monitor, dari sa may barangay Pandanon, DSB. Okay, salamat. Liza Montecastro Narciso. Good afternoon, sir. All listeners of Aksyon Radyo Bacolod. Hi lang sa ruwag ko ka mga bata dara sa Porok 3, Barangay 4, Himamayla City. Justin Narciso and John Carl Narciso from Doha, Qatar. Si Martin Naliling, good afternoon. Salamat gid. Happy birthday kuno Gov Bong from Ana Sinoro. Erwin D. Gonzales, good afternoon. Aksumarlo, monitor lang ko. Melvin Peñafiel. RJ Mira, panaminami guro Action Marlon. Mo nang matiyanta, no? Salamat gid. Kenneth Valencia, good afternoon, idol. Salamat. Chris Vilma Trias, good afternoon. Merry Christmas, God bless. Si Ma'am Yvonne Buiser, Merry Christmas. Ma'am Yvonne, advance Happy New Year. Good afternoon, dan sharing. Salamat. Okay, kay Ma'am Yvonne Buiser, dara sa Pungsod, Germany. Okay. Ma'ams Ems Aboso, good afternoon. Thank you kay idol naman kay Kuwana, kay Attorney Doug Pandam. Thank you. Kumusta na? Arama si Athea Kim, good afternoon. Aksumar, salamat gid. Ana Sinoro, si Bibi Gregorio Yulo, good afternoon man. Okay, mayong hapon ko na. Si April Joy, Buena Flor Gaston, sang Barangay Tangob. Georgia Gargasiran, mayong hapon, monitor from Kusina. Sa kusina, kalanaan ng kusina mo. Evelyn Pongusedo, Marlon from Lower Bicutan, Taguig City. Okay. Christine Menyas Villalobos. Thank you, thank you. Arama si Ma'am si Susan Rojo. Ngayong hapon from KSA, Kingdom of Saudi Arabia. Josephine Celeste Taiko, salamat sa flower. Rochelle Fulgencio Susana, ngayong hapon. April Joy Buenaflor, happy birthday. Governor Lacson, God bless Sambalya. Thank you, thank you. Ay ba na, balikan tayo kadugaya. Standby ka po na. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope. Kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title,
produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgone, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title,
produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title,
title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabcon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH Love Radio. Yes, the best. Easy Rock. And Action Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride. Sa Pamaswa sa ARB. Temprano nga Pamaswa sa Aksyon Radyo Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Number 1! Okay, nagaraging ring na ang linya sa ato sa winner. Tagdaog sa ato sa temprano nga pamaskwa. Wapyang December makaakson niya ang sa pamaskwa mo sang Akso Radio. Are na rin, adlaw-adlaw. At tatlo ka mga tagdaog, magabaton sang tag 500 peso. Hindi ta na pagpadugayon pa, no? Kaya excited na ang ato sa winner. Hello, good afternoon. Hello, mayong hapon. Kaming hapon. Yes, mayong hapon. Sino palihog ni? Hello? Sino palihog? Si Alicia Sola. Alicia Sola. Pila edad ni Ma'am Alicia kadagadiin? Taga Tangod. Oy, taga Barangay Tangob. Ang Din sa 67. 67 ka na? Oo. Ba, daw 16 lang ang tingog ba? Taga diin si Manang Alicia? Taga diin si Manang Alicia? Sa Tangod, Turok Greenfield. Abaw, ang ginalagawan ko sa una nga lugar, ro. Gapang laktod ko sa una sa Tulugban sa Talamnanda. Porok Greenfield, barangay. Sa diin ka muna sa Porok Greenfield, sa likod sang high school? Oo. Baw. Sa may kunda ba na? Sa may Dimasalang? Di masalang. Dalan di masalang. Oo. Ba, oo. Sang pulo pangamusta ko na. Baw ko na mo. Masang alagyan ng lusot-lusot sa una ba? Oo, galusot-lusot ba nang gani? Sige. Ano gani ang permi mo mabatian na Manang Alicia dari sa Akso Radio Bacolod antes mag
extra ang mga reporters, antis kagaan ganyan to. Saan gani Manang Alicia? Una sa balita no sa Aksyon, Bacolod, Aksyon Radio. Kulang sa Bacolod. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Okay. Manang Alicia Sola, 66 anyos, ha? Taga Porok Greenfield, Barangay Tangob. Manang Alicia, hulaton mo lang, ha? Ma-text na si mo, kung paano mapakuha mo siling, premyo nga 500 peso. Merry Christmas, sige. advance Merry Christmas. Manang Alicia, congratulations. Salamat, Sige, kid. Sa Pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Aksyon Radyo number 1. Okay, alas 5:56. Action Radio Philippines Standard Time. Balikan din sige dang ato sa ding patrol ba dugay-dugay alas 6 na. Nagaumpisa na maka-action ang programa dira sa may provincial capital Lagon. No, pero ang mga alas 6 no magdumdulom bla. Kay man namigid man lang tawon, no? Kon ang pagsiga sa mga Christmas lights ngani makitang-kita gid bla. Kanang dulom na bla, tao. Adar balik ka report sa patrol with Action na Jan Diaz. Action Jan sa report. Siliwat mayong kami, please kami. Action Mar, ang ano sa lang yung mga probinsya kag mga high overnight cities dito sa Western Visayas ang gindeklara nga high risk level. May kang tanan sa preparasyon bago naman sang mahimo abing pagsulod sa tropical depression nga Odette Action Mar. Sa gitagwa nga Memorandum Order number 112 series of 2021 nga napesa karon nga adlaw ni Office of the Civil Defense 6th Officer in Charge Maria Alita Nogra. Inigin manduan ang tanan nga mga Emergency Operations Unit kag Amuman Action Mar ang tanan nga concerned regional disaster risk reduction management council member agencies, mga chairpersons, provincial, city, and municipal disaster officers ng Action Mar nga i-activate ang mga EPR o kung amo ni Action Mar ang Emergency Preparedness and Response Protocol nga Charlie Protocol Action Marlon. Ang Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, probinsya sa Iloilo, probinsya sa Negros Occidental, syudad sa Iloilo, kag syudad sa Bacolod, ang gintay dalom na sa high risk level kag ang ilang emergency preparedness response protocol nga dapat sundo naman ng Charlie Protocol Action Mar. Ang application sa EPR protocol dapat ilipatuman immediately kag naintindihan na dapat ini no sa mga tagsa kama disaster officer nga ini nahimo pa magbago depende sa updates sa hazard situation kag risk level sa nga pusod Pilipinas magudman sining tropical depression ay baluan ari pa rin kagyapon sa Guatan Philippine Area of Responsibility ining low pressure area ako ng tropical depression apang kung magsulod ini sa par ini pagkatawgon nga bagyong Odette Action Mar. Balita gikan sa patrolang taglibot sa production John Diaz nga nagasaling sa tuturan nga maka-aksyon sa rin ka mga bahayin sa Pinas labaton ka sa among balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Inangabahin dala sa aton sang Deathway Bayo ang pinakabago, garantisado, epektibo nga pangontra sa kaga. Lenseng noroseng kag Saan ang aksyon? Naroon ang balita! Magasunod na Aksyon Balita Evening Edition with Aksyon na Undefensor.
Iban nga mga balita in talakay nato no kung way ta malabutan. Tutok sa Action Firing Line las 7, tubto alas 9 with Action na Brian Morden. Ako naman Action na Marlon Hervaya. Una sa balita, mga ka-aksyon sa din kaman sa Pinas, labuton ka sang amon, balita kang serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.